¿Sabías que tu Victorinox también puede contar una historia? Mira estas cachas personalizadas. La primera, hecha para inmortalizar un recuerdo único. Un homenaje que transforma la navaja en un objeto con valor sentimental. La segunda, inspirada en la pasión por la pesca. Un diseño práctico y lleno de estilo para quienes disfrutan este mundo. Así, cada cacha se convierte en un reflejo de ti y tus pasiones o de la persona que quieres recordar. Personaliza la tuya y lleva tu Victorinox a otro nivel. Chao, nos vemos.